Diolch yn fawr. Wel, mae rhaid I fi gyfaddam a chydig o hwyr ddefodiad ydw I i'r achos dros annibyniaeth. Dwi wastad I gweld fy hun fel dinesydd y byd, mwy Glastonbury na Steddfod, a dydy'r gair nationalist yn sicr ddim yn un sy'n eistedd yn gyfforddus iawn gyda syniadaeth ryngwladol fel fy ni. Be dwi eisiau weld ydy cymdeithas sydd yn deg, sydd yn gytbwys, sydd yn gweithio bydd ein amgylchedd ac yn cefnogi'r bregus. Cymdeithas lle nad oes hiliaeth a lle cael pob un trigolyn y cyfle i'w fyw i'w llawn potensial, boed bynnag ei dras, ei grefydd, ei iaith neu gyfoes. Tydw I ddim yn meddwl mod I ar ben fy hun hefo'r dyheuad yma, dwi'n credu mwy na thebyg fod y mwyafrif ohonon yn yr ystafell gyda'r un dyheuad. Mi ai'n bellach a datgan fod mod i'n credu fod rhain yn werthoedd neu dyheuadau Cymreig. O gyfreithiau hywel dda i'r siartwyr, merched beca, gwrthryfel Merthyr, streic y Penrhyn, streic y Glowyr, ac yn llai adnabyddus efallai deiseb heddwch nain, lle bu 390,000 o ferched Cymru alw ar America I ymuno ar League of Nations yn 1923 mwyn sicrhau heddwch byd. Mae hanes Cymru yn frith o fudiadau a digwyddiadau lle mae'r boblogaeth wedi sefyll yn erbyn anghyfiawnder ac o blaid heddwch. Cymro fi sefydlu y swyddiant gwladol, Cymro fi gychwyn y gwasanaeth iechyd gwladol, Cymru oedd y wlad fasnach 10 gyntaf yn y byd. Ydy'r gwerthoedd yma'n cael ei adlewyrchu yn San Steffan? Nac ydi siŵr. A does gan y 40 o aelodau seneddol pitw sydd gan Gymru ddim cyfle I liwio'r drafodaeth. Beth ydy 40 pleidlais allan o 2600 a hanner? Dim byd. Does gennym ni ddim llais. Does gennym ni ddim llais I wrthwynebu'r dreth ystafell wely, does gennym ni ddim llais I wrthwynebu'r rape clause, dim llais I wrthwynebu carcharu midwyr am dymor di ben draw, dim llais I wrthwynebu credyd cynhwysol. A lle mae hyn di'n gadael ni? Twf o 5,000 y cant mewn defnydd bancia bwyd. Epidemig o ddigartrefedd. 14 miliwn o deuluoedd yn byw mewn tlodi. 120,000 o farwolaethau oherwydd methiannau'r system lles, a 9,000 wedi marw y gaea dwythaf yn unig oherwydd tlodi tanwydd. Fel dywedodd ffigwr llawer mwy hwyadol na fi, mae gen I freuddwyd. Mae gen I freuddwyd syml I weld cymdeithas llawer iawn gwell. Gyfeillion dydw I ddim yn credu y cawn i'r gymdeithas honno tra nghlwm efo San Steffan, senedd batriarchaidd draddodiadol. Cae chwara I hogia Eton, Harrow a'i debyg yw honno. Ond drwy gredu yn ni ein hunan, drwy uno fel Cymru o bob iaith, crefydd a hil, a chreu cyfundrefn lle rydyn nhw'n llywodraethu yn unol a'n gwerthoedd o degwch a chyfiawnder cymdeithasol, dyna sut y gallen ni wireddu'r freuddwyd hon. Diolch.